Ole, ole. Acha. Tua hi balloon lai tau hi. Balloon langa mo post si. Mess langa len kihita chu me. Na. Video hi. Me tui na mo. Tui, tui. Tuni lha ru ta. Son pian pau. Asa na ding ana. Buka ko. Buka ko. Good. Tua kap pa hi, tua bol pa hi, vannoi um mi hi mai kap mi ne. Kalak lo ma ja, kona le, vannoi um mi. Ba, che, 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 mo na. Kom ki su ta lo. A ki het pa. Pai um lo. Balloon, jinga balloon. Lai mo to na. Ho tu te nang lo phat te. Ahan ne na. Camera. Camera. Memorial. Nang kam tin sei ji. Hello. Na ma. Phai lang le YouTube a in. Bu ka ne om beta. Kei kisei nei la vang bu ka va. Kan nou bol te ho, Pa in Diamond Jubilee lemna. Chamna kihei ding ding bangin, lam u te, vachoi u te, chungmang pa te. Tuan tho e. Hey, jinga malchame di. Ware. Boarding ding na ki board chai o tan tai o na no. Seven ko na. Kimu chin sat che man siam le. Chaphan ka don u he keiho hin. Hey. Sahon hon. Chaphan. Diamond Jubilee sahon hon chaphan ka don u he sa ka ngol a. Okay. Sa thum ka sem u he tunia. Hey. Pan. Malaya silsa. Thupi tah in sei u hi. Tutunga Jubilee a hi dam le silsa. Sa. Ni u hi. Koi bon a silsa hin. Mo he bon che ke a. Si, si le. Chani. Pate. मैं हूँ ना lamkai pa kahe. Ani, ani vanga tha sa ne he. Si so la ba le le. Silsa ya, sila ni. Takhat, amaho thum, amaho hi. Takhat, kei noiya tu chu ngai na to u hi. Nang sub branch. Kei se se. Kei department a. Silsa ya, sila ni. Silsa ya, sila ni ding ku nge so. Le be ta banga ni le ta ve. Mu bang bang nom nom jinga jong chu. Mission ki bol ni thi hi. Nangni, anin teni, anin a dimensional be si lo si a chu, anin a something, something. Symbol na le. Ta le, nangni chu, samurai to, Ka mit ma ko. Ani a me ku. I kandi oi ti de mo le. Kandi si. Sina, 200 na, 50 na. Ani lo pu pu le ya ka si. Akikeng pa chu na. Pa chu akisi, akisi. Ka tia nam pa ka. Nute le nungah gollhang ho, Diamond Jubilee a dingin pate chanam ka khia ve. Chanam, neo thum ka song lo vin langa pum, sa chan jong am me. Patu khu che la lam le la, min jo kha le sa du cha dam na tin te la ang to. Iromba ngari nasatah ka gomel cha toi. Chi jang. Iromba si mo ke ve. Iromba tu le tuni luk hang de. Program, wholesome program chai chai. Jania, mai pe mon. Tu, pita te se ro mo ke mai ke pon le. Tu le loi pa hi ngam ye. Tu le ta mai. Lamkai le ne BYD chairman pa hi. Committee ho ke hi ve. Mo si se ma hi. Suma, suma mo ku. Finance. Finance secretary pa hi. Mai. Mai mo member. Sa, silsa. Sa hi, si chang pa, pi mo mong de hi. Ani kha kha kisi lo de. Jim lo. Cho du cha mi am. Sa vo sa, sa vo sa. A jao lo. Lo tak sai se le. Lam ji su mi ne. Nao, nao kha chu a kei ve lo lam, nao tha chi. Hello, church ango, church compound ka tho ve. Ui nao ko mam. Lai belun ka hin ka ve ju kila te hung. Chu chu program tham pa sa ko. Ama sa kha sa ko. Na chang West Coast ve lo ko, ni wai si ko ni mu thei be ing. People dem. Ni ka khana ki share. Ang pa mi e he. Alu le alu koi se sa yong ka ka. So tu ti la ma tu. Alu. Hello. Reception hovin tha kisa na mai langa khun amin. Pi Halkholem, Pi Jingchin, Pi Jingkho, Pi Keiman Pakai aphai kati le nangho phat jousen tiu hitin, phat jousen kati le Pakai aphai natiu din. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Loupina Pathen chang tahen. Amen. Tuni program hi ana kipan tau hitin. Pathen in athu le pentui a ni jite ho chu tuni hin eisuhbulhit ding tauvin. Phat pha hoitah le damna eipeuva, jin le bei a sopi u le nao, houbung mi, khosung mite ho ibonchauva sun thunga kimanchahna phat imu thei tah jeh uvin, hatchungnung i Pa Pathen thangvah um tahen. Program ho pondoh na hin nei nge. Youth Department and Women Department, Diamond Jubilee Celebration in June on 8 October 2022, Central Jail, Chasa, KBC number 17. Minister, Pastor Mangkapau Haokip, Central Jail, Chasa. Song hondohna, nidan som. Nidan som chu thangvahna vana i song da ko ko in. Vaihom ding, Nu Hingzaching Haokip, Women Department Chairperson. Phattatna la houbung number 19, 19, Tonsot Songpi. Phattatna tao, Pu Simlen Haokip, Sunday School Superintendent, Central Jail, Chasa. Minister, Pastor Mangkapau Haokip, Tahchup phat, Pi le Pu te phat, phattheina taona Minister. Tuhin amasapen pen in, Houbung la 19, Tonsot Songpi katinga ti chu, vaihom ding panna kasa khom u hitin, phattatna taona, Pa Simlen, la chonna pan tau hite. Hallelujah, hallelujah, hatchungnung vana um ka Pathen u, ka kipah ve Pakai. Tuni nikho hi, mi masate, nangman phattheina boh a, nute hihen lang, khanglaite hijongle, nahou dan a kivaipohna bol uva, na phattheibohna cha naote hon kan jui son son uva. Tuna hi, hitabanga kum 60 lhinna, Jubilee, nangman thengdot sana le kihou hamphatna nikho kaman thei jal uvin. Hallelujah, tin namin kan thangvah nahi. Amen. Ka Pa theng ngailutna ding hung chang sese, nangman phattheiboh in lang. Ahi ding na lhacha pu, atoh ding atham ding ho jouse nangman nidang laiya namanchah banga, tuna jong hi athah beh a hin mangcha dingin kahung tao kit uvin. Kabol katoh ho jouse thangvah vahchoina tolson in nanga hihen lang, nachate a dinga hamphatna le kipana hijing hen ta. Tu ka kipat kon uva hi ka phat nau ahin, an mangcha ding kihou kahin, katoh katham ding ho jouse nakhut a hin lang, ka Pakai Jesu Christa mina Pathen kahung tao u ahi. Amen. Mipi ho thipchet in nakitong ho le thil kibol ho ana ve jing u hitin, Pu Minister phat kahin pe ding. Kum 60 in puiuva, Women Department, Youth Department, tuni chan gei hin puilut Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, itobang kin tohgonna hung pha jouse, tuni kin thempu hina nabonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin salam kahin peuvin ahi. Tuni sunga chomcha i kilamkaina diu, kei phat sunga hin seidoh ing katin, Bible chang kahin simdoh a, chomcha houlimna kanei jou tengle, sung honna hin tin, sung hi khat kahin hondoh tengle, pengkul la um tapon, meipum khat in ahin jui ding. Anina kahin don jou teng jongle, meipum khat in ahin jui ding. Hiche meipum teni ahung gin jou tah teng chule, sung simdohna phat chu hung hin tin, sunga kisimdoh phat chu hung kichai tengle chun, dahpi vei 60 hung ding in tin, ken kahin pat a, Gambi Pastor pat ahin jui a, Khotul Haosapu Thalenga Loipao in ahin jui a, aban ban chu hung che ding. Hiche dahpi ahung gin kichai teng chule, song lapi, pula pala, lakoi a Pathen vahchoina la chu song la chaina chu, khanglui lom a kona i ngaithah diu. Chujou tengle kin song kumkhana kin chu kachai ding, chujou tengle, pula chu i kitoh diu ahi ti chu. Phat masa kei phat sunga kimanchahna ding ho. Khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song hi ipi tina a kiphut ham tia nadoh teng uleh, nanghon ajah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkong masanga chu Jordan vadung twipi ana kiteng ten theng jing thingkong chu Jordan agalkai pet in, hiti hin ana kiting ten jinge, theijin ahi, natiuva, hitia chu Israel chate dinga hiche songtum hi aitih chan geiya melchihna pang jing jing ding ahi, ati. Isimdoh Pathen thu, Pathen in eiho jouse dingin athah in melchih jingna song sunga phattheiboh peh hen lang. Mihem hon aman tam pen le, ahoi pen le, alhou pen le, thil melchihna dinga amang theilou pen a kingaito hi song ahi nahi. Chuti ahi jeh chun Israel te jong Pathen in twipi apui galkai nau chu melchih jingna ding chun amang theilou pen ding le alhou thei ding pen chun song chu ana phut e ti hi imu uvin ahi. Hiche banga jong chu eiho jong tunia hi Pathen in Youth Department, Women Department kiloikhomna kum 60 hi ihin galkaipiu Pathen hi tunia hiche songa hi kum 60 ihung lhin nau melchihna hi tunia amang theilou ding pen le alhou thei ding pen a hi tunia iphu uva, hiche melchihna song ahi ti hi tunia isap u ahi nahi. Chuti ahi toh kilhon in, tunin Pakai lhacha keiman Nute kiloikhomna, khanglaite kiloikhomna. 1962 a hung kipan, kum 2020 ken gei, kum 60, Diamond Jubilee melchih jingna, hiche song hi, tuni nisim 8, October kum 2022 hin, Pakai lhacha Pastor Mangjapao keima, Central Church Chassad, KBC nam gambih 17, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitan ahi. Ka mon tang. Women Department, Central Church Chassad, KBC number 17, Kamjong District. Women Department, 16 Jail, 1962, 2022. Central Church Chassad, KBC number 17. Women Department Diamond Jubilee, Diamond Jubilee 1992, 2022. Celebration theme, ama gingte dingchat jouse abulhitpi e. Sam lekhabu 145:19. Minister Pastor Mangjapao Haokip, Central Church Chassad, on 8 October 2022. Aban houbung secretary pun hin pachat u. Women Department Chairperson List, 1962 to 2022. Hatbonem Touthang, 1962 to 64, 1967, 1979 to 1980. P. Hemjachin Touthang, 1965. P. Veijahoi Kipgen, 1966, 1998 to 1985. Pu T. Sonkholet Touthang, 1968 to 1969. P. Vahkho Haokip, 1970. P. Veijaning Haokip, 1971 to 1972. P. Vahjaning Touthang, 1973. P. Neiphaning Haokip, 1974 to 1976. P. Veikim Touthang, 1977 to 78, 1992 to 1993, 2000 and 2004. P. Phalkholing Haokip, 1981. P. Kholing Haokip, 1982. P. Thingjanem Touthang, 1983. P. Halthing Haokip, 1986 to 1987. P. Theilong Haokip, 1988 to 1991. P. Nemkim Touthang, 1994 to 1997. P. Hatneilhing Kipgen, 1998 to 1999, 2009 to 2012. P. S. Nemchawai Haokip, 2005 to 2006. P. Ngahkim Sithou, 2007 to 8, 2015 to 18. P. Lhingjachin Haokip, 2013 to 14, 2019 to 22. Jubilee stone donated by Nu Rankhochong alias Santi Kipgen and family. Diamond Jubilee Committee, Nu Khoneilam Haokip Chairperson, Nu S T Thingboi Haokip Secretary, Nu Nemjoi Haokip Treasurer, Nu Tingjaning Touthang Member, Nu Veining Haokip Member, Women Department Executive, 2021 to 2022. Nu Lhingjachin Haokip Chairperson, Nu Neitinghing Touthang Secretary, Nu Vahjoi Haokip Treasurer, Nu Kimneihing Haokip Member, Nu Kimning Haokip Member. Baptist Youth Department, Central Church, Chassad, KBC number 17. 60 years Diamond Jubilee celebration 1962 to 2022. Theme, Thoudoh in, chelvah tan. Isaiah 60:1. Unveiled and dedicated by Pastor Mangjapao Haokip on 8 October 2022. Hiche bang chu navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng amaho nachonphat nau chu muthei jin tin, chule vana um napau chu avahchoi ding u ahi. Matthew bung 5 chang 16. Donated by Pu Khaipao Haokip, former chairman, ADC CCP. Tua hi dahchop phat ahitan. Da chu masang vin da chom ding sese, im na che ba le lang muna hin nai le hun kan te. Amasapen a Pastor Mangjapau, anina Pastor Paominthang, athumna Inpi Hanga Pu Khaipau, alina a Pu Thanzaman, angana a Pu Ngamson, agupna a Pu Hemthang, sagina a Pi Hatkhonem, getna a Pi Thingkhonem, kona a Pi Nengchen, 10na a Pi Khaiko, 11na a Pi Kimhing Haokip, 12na a Pi Kimkholhing Touthang, 13na a Pi Hoihing, 14na a Pi Heikim, 15na a Pi Hathing Haokip, 16na a Pu Kurle, 17na a Pu Thanpilen, 18na a Pu Jangse, 19na a Pu T Thangmang, 20na a Pu Sinlin, 21na a Pi Haiman, 22na a Pi Hingjanem, 23na a Pu Holkulai, 24na a Pu Thangkhogin, 25na a Pi Ngahkim, 26na a Pi Kholhin, 27na a Pi Hatneihing, 28na a Pi Nemkhokim Touthang, 29na a Pi Nemjamai Second, 30na a Pu Thangbon Houbung Secretary. Amaho hin dangi hol ni chet ahin chop diu ahi. Amasapen in Pastor Mangjapau. Abana Pastor Paominthang. Abana dingin Pu Khaipau hin Pu Sanmi Mulet Paominte. Abana Pu Thangjamang. Chahsat damsot hen. Houbung khamtou jing hen. Abana Pu Thangjamang, abana Pu Ngamson kigen pen tin, abana Pu Hemthang kigen pen tin. Asutna ding khat hon tum le khat hi a. Ahen ho chun ti chu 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 ti hi a. Pu Hemthang bana Pi Hatkhonem kigen pen tin. Hello, hello. Hello, hello. Da chu mo hi, iman na sei lo ngai hi. Agin chu kitan lo hi la na ginsah jing. Chumo, chumo. Pu Hemthang. Abana Pi Hatkhonem, abana Pi Hemthang. Da chum doh ti gol sol ven lang, a chum song kin doh. Ban kai la la na ko na. Hello, hello. Microphone khat chu dah ko man sei ti mano. Tun lapi, Jubilee lapi sa ding. Kanggui lom ho, kin na win na. 60 hinna Diamond Jubilee tabi. 60 hinna Diamond Jubilee kamang tave, kamang tave, Diamond Jubilee. Kamang tave, Diamond Jubilee. He Diamond Jubilee, kamang tave, khanglui khangthah kimin lona jang lum su. He khanglui khangthah kimin lona jang lum su. Jang lum su. Chuti ahi toh kilhona, hiche song melchih jingna kipu hi, hiche song hi koi tabang hetkhel jeh le hetmil jeh a, ahilou le akin le adong dungjuiya, ladohna ding thaneina dungjuiya, ladoh subel aum jongle Pathen mi ngaidamna achunga um hen lang. Amavang engset jeh le thangset jeh le, ahilou le lungphatmo jeh a hiche song suse le subel, ahilou le ladoh aum ahile, Pathen thutanna achunga um hen tia, tunia Pakai lhasa Pastor Mayakpao keiman hahselna pumkana kanei ahitan ahi, taona hin nei inge kati. Hallelujah, hallelujah, eingailu ka Pau thengtah Pathen. Nangin nikho ho le kum le lha ho neipeh uvin, kakiloikhom nau. Nangin natundoh hiche Chassad kho le veng, nalung le nathisan a nasahdoh houbung sunga, adeh a department, nute hin, khanglaite hin, ahung kiloikhomna, Tunia kum 60 nalungsetna noiya nahin pui galkai a, tunia hiche melchih jingna Janglum song jong katundoh uva, namin loupina dinga nalhacha keiman jong hondoh a, hiche song chunga jong thukhum khana kabol thei tah jeh uvin, kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Hiche song hi nangin phatthei boh inlang, hiche song hi akitung sungsea le hiche song hi aman sungsea jong, houbung jong department kiloikhomna jong khangtou jing dingin nangin phatthei boh tin, nalhachan nakhut a kalhan in ahi. Hiche song chunga kisun ho henlang, ahiloule hiche song hi miho jouse namu tengle, nalenggam natohna le nangma mipuina, nami Israel te napui banga, nangman hiche Chassad Central Church napuina ho hi mihon akhang akhanga, khanglui khangthah nahin muna, hiche song hi nangin phatthei boh jinga, phat namai uva asel jing ding tin nalhachan nakhut a kalhan in ahi. Tunia hiche song kin chomcha kahin man nau, naphatthei bohna neimusah u kipa thu seiya, song ahin chutengle akisun ho jouse ahin, nalhachan nakhut thenga hin lhanga, thangvahna nang kahin peh a, ka Pakaiyu Jesu Christa mina nacha nakoma katao u ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kipa umin tun hall sung lut lou tin, hall a chu program aban lamkai hon phat ahin tol peipei ding ahitai. Pakai phat, phat jousen, Pakai phat jal a, tuni nikho a hi, kum 60 lhinna, Women Department toh Baptist Youth Department, Platinum Jubilee lang thei a ijal uvin, amasapen in Pathen thangvah ute. Tuni nikho hi, ni loupi tah ahin, ibonchauva ikipa diu maithei sel a, apat apat chan a kaito diu ahi. Tuni nikho hi, hall sung kimangcha diu program ahi. Keima, vaihom ding chu hile, keima, Golhang Letkhongam. Chule keima, Nungah Chinneihoi Haokip. Chule tu sung, hall sunga ikimanchahna diu program simlhana inei in. Youth Department and Women Department Diamond Jubilee Celebration, Kinkon, 8 October 2022, Central Church, Chassad, KBC number 17. Hall sung program. Vaihom ding kahung kiphong lhan tan, thangvahna la, houbung la number li, Vo Pathen Chungnungpen, ti chu ina sa diu hintin, thangvahna taona hi Pa Thangbem Touthang, houbung secretary, Central Church, Chassad ana hi intin, lemna thusei le guest ho phondohna hi, Golhang Manghao Kipgen, DJ Committee Chairman BYD a kona ana um ding, Souvenir Thinso, Pastor Paominthang Haokip, Pastor KBC number 17, Special Number Mary Vaiphei, Jubilee Message Minister ana hintin, Presentation and Jubilee Anthem, Women Department, Short Speech, Pu Khaipao Haokip, former Chairman ADC CC4, Special Number Mary Vaiphei a kon ana um kit ding, Presentation and Jubilee Anthem, Baptist Youth Department, chuteng le abana kipana thuseina, Nu Kolneilam Haokip, DJ Committee Chairperson, chujou teng le special number khat ma ana um kit ding, hichu Mary Vaiphei a kon ana hi kit ding ahin, kikhenna taona hi Pa Thangkhogin Haokip, Chairman KBC number 17. Hitabang ni loupi, len dinga sah le lhanga kona, mun tina sopi u le nao, pi le pu, nu le pa te ho, hung khom jouse, keima Golhang Letkhongam Haokip le, ka loinu Nungah Chinneihoi Haokip in, organizing Diamond Jubilee Women Department toh Youth Department Committee ho thalhengin, Jubilee chibai kahin bol uve. Maban ana chai tau hitin, tuin thangvahna la sakhom dingin ibonchauva hung u hitin, houbung la number li sa u hitin, chuchu isah chai chai u le, velkom louvin houbung secretary pun kipana taona hin manpeh le kipa minte. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong soh genthei te, mi chonse te jong. Chate genthei te, Pakai Pathen. Kakipah uve Pakai, hitobang chanpha hi mi tamtah chang jou lou hin, nangman neichansah jeh uvin, ahung kikhom chengse neilungset nau kamu jeh uvin, avel in lopi kahin thangvah nahi. Pakai lungset theng Pathen, vaihom te ding ahin, na theng sa ding, sa doh ding ho ahin, chule na thuhing a kimangcha ding ho jouse, mipi te ho jouse kahiuvin, kapa te ho jouse, na khut theng a hung kilhangdoh a, hichea chu chungnung ka Pakai le chu Jesu Christa min in kamu tauve. Lungmong tah, kipat tah a eimanpi u Pa Thangbem Houbung Secretary pa chunga kipa thu seiyin. Khat aban ana chal kit tau hitin, lemna sei le kiso phondohna, Golhang Mang Haokip KNTC Committee Chairman BYD phat kahin pe. Amasapen in, hitobang phat hoi le phat pha eipeh uva, Pathen chu thangvahna kahin pe nahi. Tunia Women Department toh Baptist Youth Department Diamond Jubilee Celebration a hung lha jouse, nabonchauvin Diamond Jubilee chibai kahin pe uve nahi. Tuni ngailut jal a kin gon lolhin theina dinga hung lhung ho, ahilouleh program a min chong ho, Pu Pastor, Minister pa hi, tengle souvenir eilhandoh peh ding u Gambih Pastor pa hi, chutengle lhang sunga houbung jousea deacon bon ho ahi, Youth Department ahin, Women Department ahin, chutengle lhang sunga kiloikhomna leiset lama inei ho, KSO, EKCA ahin, KSO ahin, tengle SECU ahin, chutengle hilai muna kona mun choma kineidoh ho, tuni kin a hung ho jouse ahin, chule ngailut jal a mun chom choma kona, lhang sunga kon hihen lang, phai langa kon hihen lang, chutengle Lamka langa kon hijongle, kin kona hung ja ho jouse, nabonchauvin lemna sangpen kahin nei uve nahi. Tengle tunia jin gun, ahilouleh guest phondoh ding, hi masang chun invitees tamtah chu ana kibol nan hijongle, anikhoa hung lha jou lou aum tah jeh in, hiche pa hi ahung kibol thei poi, hijongle kipa umtah in, eiho lah in, Khutol Haosapu dinmun eipohpeh u Pu Khaipao, tuni hin eiho lah a ama ahi, tengle ahin kilhonpi, anungjui ho ahin ahung jao thei uvin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, amaho hi khatvei abonchauvin ihung dindoh piu le kipa um inte. Kipa um e, lungset tah in tou taute. Tengle jaum tah lhang sung kiloikhomna inei, EKCA lamkai ho hung u le lungset tah in ihung dindoh piu le chun kipa um inte. EKCA lamkai ho. Kipa um e, abanin KSO lamkai hung uva le, lungset tah in khatvei hung dingdoh ute. Kipa um e. Tengle SECU lang ihung uva le lungset tah in hung dingdoh ute. Kipa um e. Convention langa konin jong mi ahungin, hiche ho jouse amaho hi ahung pung lou lai chun phondohna kinei thei poi. Tengle Gambih sunga ho, Gambih nute ho jouse ahin, youth te ho jouse ahin, tengle Gambih lamkai ho jouse. Khatvei hung dingdoh piu le chun kipa um inte. Kipa um e, tou taute. Tengle eiho lah a konin jong, Kamjong Baptist Church a konin jong, Pastor ho ahung uvin, amaho jong khatvei hung dingdoh peh le kipa um inte. Union Baptist Church. Union Baptist. Union Baptist Church. Kipa um e, thank you. Kamjong Baptist Church, Pastor pa jong hi ahung in, kin chom khat anei jeh chun, phat hi ajao hung thei pon, nilhah lang kahin dam kit le kahung jao ding ahi tin, hiche chu Kamjong Baptist langa kon ahin, hiche lai mun a kona mun chom a keng neidoh ho, tunia kimna hung jao jouse hung dingdoh dingin khatvei temna kahin nei e. Kipa um e, phon khel ahilouleh, ibol khel lou, ibol va lou, ibol va lou, ama le phat dungjuiyin hung kiheto kit taute, keima in lemna thusei le kiphondohna phat kahin man nan chan chu tan ding kakipah e. Pastor Paominthang, aman akhat le mun ti ho hi kilo le ding kahin tem e. Kipa um e, masapen a, tabang phat pha, phat tamtah eipeu. Achunga Pathen ama ahi jeh in, masapen in ama thangvah ahi. Chule ahung kikhom ho jouse, hoilai mun a hijongle, ngailut neitah a 60 years hinna Women Department, Youth Department in toh noiya Golden Jubilee mang thei a ium tah jeh in, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Chule keima jong tabanga hilai mun a chanpha chanphei eichansah uvin, souvenir ho thilsoh thei dinga panmun eipeh jeh in kakipah e, ti chu kahin phongdoh nom in tin, tuni nikho hin, keima Pastor Paominthang Haokip, KBC Gapi number 70, Pastor in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in, hiche souvenir thil hi Pathen min in thilsoh kanei tai. Taona nei hite. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang uvin. He Pa, tuni nikho hi nangma phatna jal le nangma nangailutna jal a mi ijat hi Pakai, namin theng kahin jon thei uvin. Chule kum 30 lhinna Women Department le Baptist Department in tohna noiya, tia chu kipah tah le thanom tah Pakai, nang khom tia kam tah jeh in hallelujah tin namin loupina kathangvah uve ahi. Nanga kona thilpha kamu hin Pathen, phat chesa phat jong nangman phatthei neiboh uve. Hitichun mi tamtah in amu jou lou nikhote ho nangman neimusah uvin Pakai, tua jong nangma phatna gal pumin phat ti ho kahin mang khom uvin. Chule nalhacha keima jong Pakai, hitabanga chu hiche souvenir Chassad Central Church muna phat chesa ho a Pakai hinkho thusim ho hen lang, chule ahung lhung ding ho a tohgon thil tamtah ho jong Pakai hitichun suhna um tan. Hiche ho hi Pakai nangma min thengsohna kanei in, nangman phatthei neiboh ding tin nakoma katao uvin ahi. Chule Pakai hiche asim ho jouse a dinga jong nangman phatthei boh in lang, chule Pakai Central Church Chassad a dinga tahsa lam le lhagao lam a kalseh be na hithei dingin nangman phatthei hin boh in tia, hiche ho jouse chunga napanpina ngaicha a, kathum kataona te ho navan laltouna kol neisatpeh diuvin, Huhhingpu Jesu Christa min in nakoma katao uvin ahi. Women Department Diamond Jubilee Souvenir. Hiche hi e. Chule Youth Department a hin, hiche hi ahin, Central Church Chassad Youth Department, KBC number 70, Diamond Jubilee Souvenir. Hiche hi e. Tuin aban program chan hitin, Jubilee Message Minister hi Pastor Mangjapau Haokip, Pastor KBC Central Church, aman amun le phat te hon kilo le kipa um inte. Ibonchauvin Diamond Jubilee chibai. Pathen in Father pa te ho la thei dinga eikoi jeh uvin, achungnung Pathen ithangvah uvin. Jubilee message hi tamtah ahin sei ung katin, souvenir lah jong kajih tan, greeting jong kape tan. Adeh a Jubilee iman u toh kilhon a, tunia ibol ding pen u tuni kin thempu khat hina chu, song mun a chu alamchang thei lou jeh a kibol thei lou. Khanglui khangthah kimin lona iti bang uva chu, khanglui khangthah 1962 a kipat a tuni chan geiya hung kimangcha ho, adeh a Chassad Central Church houbung mi ho, kum 60 ahung che tan, hiche a hin u le nao ngaichan, lamkai masa, chuteng le mi masa ijat ham khat in eidalhah nom uva, tunia khangthah eihon ijop u ahin, eihon ijop bou uva hi khangkit teng jongle hung kijop kit ding ahi toh kilhon in, tunin aum talou ho geldohna conference program khat chu iman diu hintin, hiche na dinga chun Pathen lekhabu theng khat kahin simdoh nom in, khang khat abei le khang khat ma hung kit jin, hinlah leiset hi ichan in aum ching ching e. Hijeh chun tulai a hing nalai ho sangin thi a toh a thisa um ho chu ahampha jo ahitauve tin keiman kagel jo tai. Thuhilpa bung 4 chang 2. Ibonchauvin Pathen min loupina ding le aum talou ho, lamkai masa ho henlang mi masa ho geldohnan dingkhom utin, chomcha thipbeh a jana ipeh uva, keiman achaina khat chu kahin bol ding ahi. Ibonchauvin dingkhom cheh utin, bol. Ahahsa ding alal ding, tou ji bol bol alal ding, se na, permission kapeh ve ahen ho, ding thei tou ji ho chu na. Sei bang uvin chun, Pathen lekhabu a imu bang uvin, aum talou ho geldohnan, ibonchauvin kun cheh ute. Pakai hatchungnung Pathen, nangin khang khat abei teng le khang khat najop kit in, thil khat akichai teng le thil khat nakoi kit in, kum khat ache teng le kum khat nakoi kit in, hiti ma bang chun Pakai, nangin natundoh hiche Chassad houbung sunga nu le pa tamtah nei napeuvin, pi le pu tamtah nei napeuvin. O amaho ijat ham khat hin lamkai le mopohna ho le nangma ngailutna nalenggam natohna ho jong ana neiuvin, houbung sung khosunga kimanchahna ana neiuvin. Tuin amaho sangin eidalhah uvin, tuin khang kah khang kihon jong amaho toh ban seiban, vaihomna te ho le kilamkaina te ho, kiloikhomna te ho kahin jop kit thei uvin namin kathangvah uvin ahi. Tuna aum talou idalha chen ho hi Pakai nangin amaho toh ban tong jom dinga kiho jong hi Pakai nangin athah phatthei neiboh kit diu tin jong nachan a koma katao uvin ahi. Adalhah insung ho lungmonna le lhamonna le damna pe jing inlang, adalhah insung mite ho jong Pakai, nangin navangbohna pe jing ding kataopeh nahi. Adalhah houbung, adalhah khosung, adalhah kiloikhomna kivaihomna ho jouse jong hi Pakai, amahon eidalhah u jongle, tukhang kihon kajop kit uva, aban khang kit teng jongle, nalungsetna noiya ama neipui nau kipa thu kahin sei kit ding jong nachan a koma katao uvin ahi. Tuna aum talou kangaicha ho eidalhah nau, puldouna le jana le amaho geldohna phat kahin manung toh kilhon a, adalhah insung le houbung sung dinga nalhacha keima nakoma katao a, ka Pakai Jesu Christa min a nahenga katao ahi. Amen. Tou taute bonchauvin. Tuni kikhopnau Covid hi kagel teng le hin, hello, hello, iti tabang hidingin kagel in. Plaster themkhat ja ana kibol masanga ikibol, ikikhop u le tua ikikhop u jong hi, ipo hi itobang a. Ijong hi, ipatep nau ahi. Nangho lang itim, ma kikhop sang in pe ni lang hi, kana gol kisuh lou, ka thu kija thei lou va um in. Hiche ho jong hi, geldoh thei khat in aum in, ipo hi hung hat lheh le kilom in ihu in u hi. Hiche hi phatecha cha, lunggel inei ding u ahin, plaster akeh khat jong kibol jou nailou ahi, ijat ham ham, thu kaja thei peh tapon na. Hiche ho jong hi kasei dunga tuna hi testing, testing ti tabanga khat aum e ti hi kamudoh khat chu ahi ti hi kahin seidoh nomin. Jubilee message, Jubilee kiti hi Bible a aumin, Leviticus bung 25, Pathen in Israel te Jubilee aman dingin asei in. Jubilee hi Pathen in aman ding uva asei chu ipi ham tile chun, kum 50 hinna chu aman ding uvin asei in. Tunia eihon diamond iti vang hi Bible a aumpon, kum 50 vang Bible a aumin, Leviticus bung 25 chu isim tengle. Hijeh chun, Jubilee iti tengle chun, Hebrew pao a Jobel, hiche chu saki kimuda, kelngoi ki kimu kiu. Israel ten Egypt a ahung potdoh nau, Pathen in ahung puidoh nau chu Canaan gam alhun uva, kum 50 alhin ni uva chu, Israel te hi isei bang uvin chun, ni sagi, hapta sagi, kum sagi, ti ho hi amang uvin, amang jing uvin. Hiche hung chea chun, sagi, kum hung che dungjuia kum 50 jong chu amaho dingin, Canaan gam alhun uva chu, Jubilee khat, sagi amu keng uva, hiche chu Jobel, sagi kimu keng chu, hiche chu Jubilee ati uva, tunia sap pao a iman Jubilee eiho pao a isei u ahi. Hiche chu kum 50 hinna ahin, Israel ten ana man ahi, Pathen in apui nau chu. Diamond iti tengle hin, diamond hi ahile chun Bible pao ahipon, leiset miching mithem ho pao ahin. Diamond iti tengle chun thil song man, song lah a ahoi pen, aman tam pen tina ahin na. Hijeh chun hiche diamond Jubilee 60 hinna hi, hiche chu ahoi pen le aman tam pen chu kum ahi ti hi, tunin iman u ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Israel ten Jubilee aman teng ule ipi abol uvem tile chun, Jubilee aman uva chun kicholna, chuteng le kingaidamna khat chu apipen ahi ti hi imu uvin ahi. Hijeh chun eihon jong ahoi pen, kum hoi pen, Diamond Jubilee iman tah jeh uva hi, chonsetna toh, Satan natoh ho hi ikichol phah u ahitai ti hi Pakai minin kaseidoh nom in ahi. Anina, Jubilee iman u hi, tunia hi, Israel ten Jubilee aman teng ule, miho jouse kingaidamna, kichamna kum in asem hi, hiche kum chu kum theng ahi ati hi. Tunia jong kum 60 hinna Jubilee iman jing hin, 1961 a, 62 a kipat a tuni chan hi. Ahilouleh tuchung Diamond Jubilee toh hon inei nauva, khat le khat kah, society sung kah, ikhochen, ivengchen nau, inchenna kah, imihem lungthim putna ho jouse a, lungnatna, mi ngaidam theilouna, lungthim chamna inei loule, tua Diamond Jubilee iman tah jeh uvin, kichamna Jubilee ahi tah jeh hin, hiche jouse ngaidamna lungput inei diu hi, tuni in kin thempu hinan, Mister Pathen hinan, Jubilee akiti tengle kingaidamna kum ahi. Hijeh chun tuni in jong eihon Diamond Jubilee ingai iman tah jeh uvin, lungput hoilouna, ngaidam theilouna, lungthim nanei ho jouse, i Pakai u Jesu Christa minin Jubilee ahi toh kilhonin ngaidam taute ti jong hi tunia Jubilee message a chomcha kape ahin, Pathen in iseidoh khamkham u phatthei boh hen lang. Jubilee kimang kiti hi kasei banga chun khangthah khanglui kiminlona, kiminphahna le khangho kihetna ahi toh kilhonin, tuni in isei bang uvin chun, inam chondan, inam paodan, inam lakaidan kiti ho jong hi, tuni Jubilee iman toh kilhon a, tunia hi song kihon doh a jong chu inam chondan khat va bol ding chu ipi ham tile chun, song chu peng ulin a salam in ahi na. Hiche hi igam uva aum thei tapon, akhoh lheh jengin kibol lou ahitai. Dahpi vang hamham in akibol don, inam chondan khat chu akisuh din, Pathen in thangvah in. Tukal Jubilee iman teng ule inam chondan peng ul jong hi aginna ding hi, agam sung mite hon hitobang umna thei ding hi pan ilah u ngai e ti hi Inam lakai khat u chu pula pala Pathen thangvahna akisa tan. Hichun khanglui lom ho hin, tun jong kei koma, alu lamkai ho koma athum khat u chu, inam lamdan kiti khat hi, tuni in kipodoh le ti hi, deisah Jubilee ahi toh kilhonin, amaho chu kahin kouvin, amahon hiche phat chu hin luvin tin, tunia, mi tamtah in, hung kigo hung thoh ta. Mi tamtah in, hitobang, inam lakai u, inam chondan kiti ho hi, houmi la, june la, nati jui ding. Hiche ho hi june la ahipon, houmi la ahipon, inam chondan ahi. June la, houmi la, kiti ho vang u, nanga chu thava kikeng ham, ti ho tobang u june la ahi. Nahet theina a kon. Hiti ho tobang la chavei ho u, june la, houmi la ahin, Pathen vahchoina. Tunia amahon ahin tho diu hi, Jubilee la vang chu ahi tapon, chasat vangkho kilachoina, chasat vangkho Pathen in phatthei aboh dinga aseidoh nom u, khanglui lom chu ahi ti hi kahin phondoh ahi. Amahon phat hin lan tin, kei phat kachaina jong hitan te. Hello, hello. Japite ho, bonchakei in sunpha kahin peuvin, menmol tah hijongle, ipu ipa chonnau, tila khat chu, adeh a vangset umtah. Hiche phat masa a, ini tonnau, chasat, in kihal boina ini ton uva, Pu Hemthang, alaina behseh a, ala chaina chu, japite manga thangvah beh, sadoh lou ding akinom pon hijeh chun, vetda kei jong lou chun phatah in hin ven lang, vetnom kei jong lou chun ha ven in ven tina chu, nei kithopi uvin tina ahi. Message ngaitah le kilomtah a tilkhouna einei uva, eiho Central Church Pastor pa chunga kipa thu kahin phongin, chule pu la pa la ngaitah eisahpeh u nu le pa te chunga jong kipa thu kahin phongin. Aban te ma chan oi tin program hi alou thei lou a chu neo neo a hung kikhel ding ahin, hiche hi hethem ding jong taona hung kinei jin. Tuin committee ho phat ana peu hitin, amaho phat ana la chai chai u le nungah Mary Vaiphei ini kihinpi ding kahin teme. Alou thei louva phondoh dinga kilom ho hi phatcha kahin phon jing ding ahi, apet petna khatvei phon in kiphong jou poi. Pute pate ho, tunia Diamond Jubilee iman theinau hi, tua kahin simdoh ding mi 17 a, 17 ho hin Baptist Youth Department min noiya tunia Diamond Jubilee iman theinau hi, amaho a kon hi ahin. Amaho hi founding member ahiuve. Nungah gollhang kiloikhomna ana phutdoh ahiuve. Akhatna chu Pu S Jamthang Haokip, anina Pu T Jangsei Haokip, thumna Pi Ningjakim Sitlhou, lungset tah in tua kasimdoh ho hi ahung ahilouleh Pathen lungsetna adamna lai um uva le hung dingdoh u hitin, tengle ama hung tahih jongle ajinu ham ahilou, aloipa ham, aloinu ham, um i um u jongle hung dingdoh ding uvin, tepna kahin nei jin ahi. Amaho jal a hi tunia hi Diamond Jubilee iman thei u ahi. Lina Pi Mongkhuchin Haokip, ngana Pi Haikhoneng Touthang, gupna Pu Otkhosei Haokip, sagina Pu Jamkholun Haokip, getna Pu Letpao Haokip, kona Pu Thangjangam Kipgen, 10na Pi Ngaijahat Haokip, 11 Pi Tongning Haokip, 12 Pi Ngainam Haokip, 13 Pi Letthing Haokip, 14 Pu Jangsei Haokip, 15 Pu Johnsei Haokip, 16 Pi Hoilam, 17 Pu Hemson Touthang. 1962 muna, kuma Youth te kiloikhomna hin phutdoh lah a chu tuni chan geiya eiho lah a dama ding thei amaho hi ahiuvin ahi. Pu Jangsei hung thei hih jongle Pi Kimhing ahungin ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Lungset tah in tou taute, kipa ume. Chuteng le 1962 a pat a tukum kum 2022 chan Youth Department sunga lamkai eipohpeh ho jouse, tuni nikhoa kin a hung lha i um uva le ibonchauvin khatvei dingdoh ute. 1962 a pat a tukum gei Diamond Jubilee iman chan gei u Youth lamkai, Chairman hihen, Secretary hijongle eipohpeh u aum ahile, lungset tah in hung dingdoh ute. Kipa hung ei ding jeh tah in tou tante. Ajou a hung dingdoh ka pu teni jong chu ahin. Amaho hi BYD, tuhin BYD tin akiminvo tan. Ahung kipatna pen a chu CE ana kitiu ahin, Christian Endeavor ana kitiu ahin. Hiche khang jou chun BYD tin ahung, BYF tin ahung kivaipoh kit in, BYF ahung kichai kit in tua hi BYD a kikipu ahitai ti chu kahin phondoh ahi e. Tengle tuni nikho a ngailut jal a khang sunga, khang sung kho ho, houbung ho jouse, ngailut jal a tunia, chulai Diamond Jubilee a hung kikhom ahilouleh hung ho jouse, akhumin a sei dingin, Pi Hang a kon in mo vale lungset tah in hung dingdoh hite. Kipa ume. Khoikai a kona i um vale lungset tah in ding ute. Kipa ume. Lakan a kona i um le lungset tah in ding ute. Kipa ume. IC a kona hung i um le lungset tah in ding ute. Kipa ume. Phaimol a kona hung i um le lungset tah in dingdoh ute. Kipa ume. Molvailum a kona hung i um le lungset tah in dingdoh ute. Kipa ume. Tengle Kultu a kona hung i um le lungset tah in dingdoh ute. Kipa ume. Phaikho a kona hung i um le lungset tah in dingdoh ute. Kipa um thotho ve. Mollen a kona hung i um le lungset tah in dingdoh u. Gampal, Haijang, kipa ume, Gampal le Haijang a kona jong ahung in, Phungtha. Hichu Maokon a kona hung i um le lungset tah in khat ding ute. Kipa ume, Lancha a kona hung i um le lungset tah in. Kipa ume. Ipi dinga kahin dingdoh sah ham ti ding le tulai hi go juh lai, mei lai, chuh lai ahi jeh a chu lampi hahsa tahtah a hung u ahi jeh in achung uva kipa thu kahin phon ahi. Chuchu eiho lhang sunga kona kahin phondohna hintin. Mun chom chom a kona kiti le eiho lhang sunga kon tilou, phailam a kon, tengle Lamka langa kona, ahilouleh phai sunga kona, Langol, Game Village, Sadar Hills langa kona hung i um uva le, khosunga kon tilou mun chom a kona Diamond Jubilee ngailutna hung lha i um uva le lungset tah in ibonchauva in dingdoh ute. Kipa ume, lungset tah in tou tante. Phat boi lheh jongleu hen, lampi gam lheh jongleu hen, nahung jal uva chu kahin dingdoh sah nahiuvin, nachung uva kipa thu kahin sei. Tengle, tunia artist a eihin panpiu nungah Mary hi kiphong hijongle, YouTube a jong ihetsa mama u, ala ho jong hi la hing ngan chang ahi, ama la hi mi tamtah in kitilkhouna nei ahi, tuni hin ilah uva. Ama jong schedule tight lheh jongle, jing le thai a jong hi program anei ahi. Jani chan a jong chu program anei kit ahi. Hijongle ama in, eiho ngailutna jal a, ihung lhahpeh jiuvin, ama jong hi phondohna kahin nei toh lhon in khatvei ihung dingdoh piu le kipa um inte. Kipa ume, hiti chu tu phat pi a dinga kahung dingdohna hitante, kipah e. Nungah Mary Vaiphei aman amun le phat kilou tin. Nungah Mary a dingin mipi ten phat ha beh ni beh mo te. Chubana kipa nei nei pi diuvin Women Department Presentation and Jubilee thema dingin kigot le nei diu le kiti kahin tem. Chasat houbung mipite ho jouse Diamond Jubilee chibai kahin bol e. Pathen in itobang phat pha eipeh jeh in Pathen loupina kapen ahi. Thilpha, thilhoi imu jouse Pathen ngailutna jal ahi na. Chujeh a chu Pathen ngailutna la, ngailutna ahi tina Pathen vahchoi ding sange. Kipah in, nungah Mary Vaiphei a konin vahchoi la ngaitah isap diuvin. Kipah tah khat chu Convention Youth Department langa konin lamkai President pa toh aloipa pen hungin amaho jong khatvei hung dingdoh pi untin, mipi ten khatvei ana piu hite. Kipah tah jenge. Tuin program te ho ban kichat lou hitin. Presentation and Jubilee Anthem, Women Department ati hin, Women Department hon amun le phat kilo le kipah inte. January 18, 2022 chu ana hitan. Ahinla, houbung deacon group ho koma hin polutna kana nei u ahile, BYD ho toh kabonchauva kaman khom diu hi, mang khom tauvin tin phatsahna nanei diu ahile. Tunia hi October tarik 8, lamkai masa ho chun, ita tunia hi, tute ho hi chi kimang ham ti khat jong chu inei diu ahin, chujongle, tute lamkai masa ho ti hilouva, tute ho jouse jong, akikhom chang chang in jong, January 18 ahi ti chu kahin sei nom a, ichan gei chu kahin sei ahi e. Chule, milui lamkai masa ho jal a hi, tu geiya hi eiho jong aban ban a ichal uva, khamlou te jong in phah kit na, tah keiho hi ahen la kahung hi kit, aban a jong ahi ta chal ding ahi. Thil jouse hi ajou a, chairman pan ahin sei banga chu, lamkai masa ho jal a hitobang chan pha hichan hi jeh uvin lamkai masa ho jouse chunga kakipana kahin phong kit e. Ajoule, jute ho jong phat anei diu ahi jeh hin, inei tah chu kisei nom in ahivang phat hi ihin bol lou diu ahi jeh in. Agam deu deu in hin tol tauvin kati. Keiho nute ho, Jubilee lamkai ho jong hi, iba bol thei jong kaum pouve, hijongle Pathen jal a chu pan phatah kahin lah uva. Lungdong tah a kana um uva jong, eikithopi thei u, mi tamtah ahung um in, kache ni jouse hi jong, tunia hi, hitobang songkhuna kin, loupi tah tah eimen diuva. Keihon kipana jal hin, amasapen in, Pu Pastor, Central Church Pastor pa hi, Minister eipanpi nau kilhon in, keihon jong memento hi kahin peh nom uvin, Pu Mangjapao, Pastor, Central Church Chahsah. Keiho, kan kipeh diu ahi ti na chi, aban ban a. Simdohna nei kate. Central Church Chahsah KBC number 17. Mangmo thilpeh, Pastor Mangjapao Haokip. Diamond Jubilee kin golna lolhing tah a, kin thempu a neipanpi jeh uvin, kakipanau hetjingna le vetsahnan, hiche memento hi ngailut thilpeh in kahin peuve, kipah uve. Pathen in nangma le na insung mite nabonchauvin phatthei naboh jing tauhen. Diamond Jubilee Committee Women Department, Youth Department. Ani channa, Nu Lamkhojong Eliza hi Kipgen le a insung miten jong song eipohdoh peh uvin, kakipah lheh jeng uvin, keihon thilpeh dang ima kanei thei pouvin, amahon jong, a insung mite jong Pathen in phatthei boh hen. Chule keihon jong ngailutna jal a, mangmo thilpeh hi kahin peh nom uvin, chuchu kahin pahdoh diu. Pi Lamkhojong, nang ho chu sa ho. Simdohna nei kit kate, Nu Lamkhojong Santi Kipgen family, Women Department 2022 kum Diamond Jubilee kimanna a, ngailut neitah a Diamond Jubilee song neipohdoh peh jeh uvin, nachung uva kipa thilpeh in hiche memento hi ngailut thilpeh in kahin peuve, Pathen in nathilpha bolna chung uva nangma le na insung mite phatthei naboh jing tauhen. Aloipa, Pu Jangin jong hung hen o. Neocha hi na ngailut thilpeh ahi no, pa kan hi sa no. Achanna, souvenir eipodoh apeh u, Pu Lunkhuma alias Anthony Touthang. Ama jong hin nute ngailutna jal in souvenir hi eipodoh apeh uvin, tun, he Pu Mangnel le aloinu chu langa hung ding hilou, ngailut thilpeh chu kilah hilou. Pu Mangnel, Pu Anthony Touthang, nam le na ho. Amaho jal a hi keiho hi lolhing kahi ve ti chu nupi lah a kahin putoh kit e. Ali channa, ajouva kasah u lapi. Ngaitah, giltah chu, Pu Thangin, Touthang, ama hin eisempeh u ahin, Golhang Lele jong chu ngailut thilpeh in, hiche memento hi kapeh nom uvin, Golhang Lele lungset tah in memento ahung la o. Golhang ahin, hitobang a asem thei ho hi ingaito le, Pathen phattheiboh vang chang tei ding ahi ti tahsan aume. Ngolel langa. Lungkin a min hin sim da ta mi ni o. Anga channa, Pa Seiminthang Haokip. Golhang Lele in la sem ngaitah a asem pi vang uva chu, Pa Seiminthang hi amlou va ahile, keiho hi lolhing jou lou ding kahi kit uvin. Pa Seiminthang lungset tah in langa hung o, nuten ngailut thilpeh neocha kapeh nom uvin. Songlilal pa. Ama jong hi, a-on jong thilpeh anei lou hi, Pathen in phattheibohna, ogin tahtah, nathem khat ahi e, achunga kipa thu kahin sei e. Souvenir ahung kilhom in, akilah jouse in eima kiphatna khamkham a eina pe diu hite. Keiho hi, nute ho hi kaboi lheh jeng uvin ahile, sumdon hi khopi hitan ahile kachol uvin. Uniform tah kakibon nau hi, achohna ding hi kaboi jeh uvin, khosunga hin kakihouto uvin, Nu Lhingneichong Haokip le Nu Lianneithang Touthang hi kana lhamdoh uvin. Amani jong pon pantah a sum le pai ana don lhon a, ngailut tah a pan alah jal lhon a, tuna hi nute hi kagon hi, kakhat hi jou tei ahi e. Hijeh chun amani chunga jong kipa thu kahin sei kit uve. Tun Nu Chochong, Nu Niamnei nangin hiche prize hi kilah lou. Chule tulai a Khangche lunglui a hi, ani Chief Guest in ana tahsa hi, chu ka khat na chu keini, keiho jong hin. Alen pen, ka lungmon pen u, ka kinepna pen u, ka konna pen u hi kan tahsa u hi, thilpeh hi hoi hi jong le, Chahsat houbung. Keihon nei ngailutna jal uva, thil jouse a nei kithopi uva, chule keihon jong Jubilee kahin man thei tai lou a kon ahi jeh in, ka khong uvin hiche pen hi kahin cho uvin, keiho kum 30 lhinna, Diamond Jubilee melchih ding ding chu ahi in, houbung secretary pu hung doh in lang hiche hi. Hung kilah u. Tate hi ka khom uva kahin bol u ahi. Ta lamkai lui ho. Lamkai lui ho hi ngailut tah in nahung kalson uvin. Chujongle hiche, keiho jong hi thilpeh hoitah kapeh nom uvin, kapeh jou pouvin. Hijongle mong ma kichin uvin. Memento kahin sem uvin hiche. Amin hin pa dong kata pa pa ni nung ko na, ti dia. Lamkai masa, Pi Hapnem Touthang, Pi Thingchachin Touthang, Pi Veijahoi Kipgen, Pu Sondet Touthang, Pi Vahkho Haokip. Nangho sese chu khat hung go, apan pan. Pa Semlen, Deacon Board lah a tahpen, ahanpen, Pa Semlen, hiche nung pe ti go. Apan pan ni hung go, hung la ve. Pi Hemchachin Touthang, Veijahoi, Pu Sondet, Pi Vahkho. Insung mi la thei na mo la hung la o. Pi Veijahoi Kipgen, Pu Sondet Touthang. Pi Vahkho Haokip. Pu Sondet na. Pi Veijathing Haokip, Pi Vahjanem Touthang, Pi Leikhonem Haokip, Pi Leikim Touthang, Pi Khalbulin Hung Haokip. Ape ding Pa Thangkhoyit, Men Chairman. Epa kin nang ni hung pe pi ko. Abana. Nu Neikhonem, an teng lon mo, ala thei. Gei thim jong le, ni a hi, ilou ni thao ni ahi, nomsel a, Lalkholhin Haokip, Pi Lhingjanem Touthang, Pi Hatkhoneng Touthang in eihung peh peh u hen o, amani chu. Pi Lhingjanem Touthang, Pi Hatlhing Haokip, Pi Hatkhoneng in eihung peh peh u hen o. Pi Lhingjanem Touthang toh na, Pi Ji lo. Kholhing, Pi Kholhing, Pi Lhingjanem. Hung hen o. Pi Lheilam Haokip, Pi Nemkim Touthang. Pi Hatlhing jong hung o. Hung o. Kasi, Pi Hatlhing, Pi Hatlhing, Pi Hatlhing. Pi Hatneilhing Kipgen, Pi Niamjahoi second Haokip. Nangni hung hen o. Pi Hatlhing in napeh ding ahi. Pi Hatlhing in napeh. Ni. Pi Hatneilhing Kipgen, Pi Niamjahoi Haokip. Pi Ngahkhokim Sitlhou, Pi Lhingjachin. Amani chu Pi Kimkholhing in eihung peh peh u hen o. Committee ho sese, Diamond Jubilee Committee ho sese hi, nute hon eipeh u ahi. Hiche hi, Nu Kholneilam Haokip, Nu ST Lhingkoi Haokip, Nu Niamjahoi Haokip. Hiche Central Pastor pan eipeh.